حفرة في موقدي وفي نار، نبقى أنا وحبيبي نفرشها بالأسرار. جيت لقيت فيها عشاق اتنين صغار، قعدوا على مقعدنا سرقوا منا المشوار. يا ورق الأصفر عم نكبر عم نكبر، طرقات البيوت عم تكبر عم تكبر، تخلص الدنيا ما في غيرك يا وطني يا وطني يا وطني. سفر الزمان قطعت الشوارع ما ضحك لإنسان، كل أصحابي كبروا وتغير اللي كان، صاروا العمر الماضي صاروا ذهب النسيان. يا ورق الأصفر عم نكبر عم نكبر، بالطرقات البيوت عم تكبر عم تكبر، تخلص الدنيا وما في غيرك يا وطني يا وطني يا وطني. Escuchábamos a la cantante Fairuz en El Líbano para siempre, Fiawa al-Mafraq. Esta es la música que nos acompaña y esta voz tan maravillosa de esta mujer para hacer un homenaje a la poetisa Meira del Mar. Vamos a leer de un libro de la Universidad del Norte, publicado en el año 2003, realizado por María Mercedes Jaramillo, Betty Osorio, Ariel Castillo Mier, Ediciones Uninorte, Barranquilla, Colombia, homenaje a Meira del Mar. Comenzamos por leer sus palabras sobre la poesía. Empecé a creer en la poesía una vez que, estando en el aula de la pequeña escuela donde aprendí las primeras letras, vi filtrarse un rayo de sol por la ventana. Finas partículas de polvo danzaban en el trazo luminoso y repetían los colores del arco iris que, en ocasiones, solía aparecer después de la lluvia. Tal vez intuí en ese momento que la belleza, sinónimo de poesía, puede habitar no solo en el cielo, sino también en el sencillo recinto donde la maestra enseñaba a separar en sílabas las palabras. Desde entonces me di a encontrarla por doquier, en torno mío, en las cosas más inadvertidas y en los sitios más inesperados. En la playa, por ejemplo, cuando el ruido del mar dejaba en suspenso mis manos niñas, un momento antes atareadas en la construcción del castillo de arena que poco después desharían las olas. Recuerdo que lo escuchaba absorta, lo mismo que hoy, con el corazón asombrado, y que debía hacer un esfuerzo para proseguir la faena de levantar torres y murallas en mi frágil obra de ingeniería. Y fue pasando el tiempo, un día y otro día, hasta cuando pude llegar a los nombres de los poetas, los poseedores de ese misterio que se lleva dentro, quienes realizan el milagro
de lograr que la palabra trascienda y se convierta en emoción. Cada nuevo encuentro constituiría una fiesta. Uno de mis hallazgos más jubilosos fue el cantar del rey Salomón, ese que, en términos de amor, no ha sido igualado por ningún otro a través de los siglos, quizás porque aúna en alta llama el cuerpo y el alma. A partir de tal descubrimiento, la poesía se me convirtió en un río que desborda su cauce y corre libre, multiplicada en acentos y ritmos y pausas para conformar una manera de sinfonía que no acaba, que no acabará nunca, como ya lo dijo hermosamente el sevillano de las rimas. Así me topé, acabo de nombrarlo, con Bécquer, que me legó El vuelo de las golondrinas, y antes de él, con Lope y San Juan y Fray Luis, sin dejar de lado a Garcilaso o a Góngora, envuelto en el enredo luminoso de sus imágenes, y después de ellos, a grandes rasgos, con los Machados, tan grande Manuel Machado como Antonio Machado, y el que dibujó a Platero, y Miguel, que transformó las cabras en una escritura deslumbrante, y Federico, el embrujado, cuyos pasos aún resuenan por las calles de Granada, su Granada. Y junto a ellos, los demás, los que ambulan en la memoria del mundo y hablan todos los idiomas del mundo, en todos los mapas del mundo. Y para seguir con nuestra lengua, diré de Darío y Nervo, y Gabriela y Neruda, Silva y Porfirio, y Jorge Rojas, este último perdido hace poco en la sombra. Y no debo continuar con esta remembranza, porque se nos irían, al que me lea y a mí, horas y horas como agua entre los dedos. Durante el siglo XX, en cuyas postrimerías nos hallamos, la poesía ha sido objeto de numerosas propuestas encaminadas a innovar sus principios y aún a socavar los cimientos de su existencia. Esa actitud iconoclasta correspondía al cuestionario a que, tras el conflicto armado del año 14, fuera sometido el orden mundial y que tuvo como resultado la ruptura con todo lo establecido y acatado hasta entonces en los diferentes campos de la vida humana referidos o concernientes a lo moral, lo social o lo estético. Limitándonos a la poesía, movimientos de diversa índole, cobijados todos por un aire de irreverencia, se sucedieron sin tregua en las tres primeras décadas de esta centuria, tendientes a romper las normas que sostenían desde siempre el equilibrio de la creación. Por un breve lapso, el rumor de la contienda pareció trastocar el orden de las letras, pero no mucho después, despejado el horizonte, el quehacer poético recobró sus fueros, mientras las voces altisonantes se iban alejando para perderse en el viento. Mas lo que el viento se lleva suele volver con el viento, y es así como, al transcurso de los días, siguen surgiendo interrogantes en torno a la poesía. Ella, entre tanto, permanece impasible, incólume, en medio de las controversias. Me place imaginarla erguida como una estatua de mármol en la mitad de un torrente. Cuando pasa el aluvión, ella continúa allí, fija en su propia claridad. Y a fe que constatar su eternidad, su presencia fiel en nuestro entorno, es acción de agradecer al destino. Si alguna vez nos abandonara, de seguro iríamos por nuestra ruta como por un desierto sin orillas, una estepa de aridez infinita. Y el amor y el dolor nos punzarían más hondo sin el suave atenuante de su mirada consoladora, sin el eco de su voz innumerable que,
cual un bálsamo de seda posee el don de restañar la herida. Meira del Mar, escrito un 21 de noviembre del año de 1997. Ah, y Fairuz regresa a cantarnos Zenobia. حكمت زنوبيا بنية حضارة فارت على روما خمس سنين يا غفلة سريعة يا خمس سنين خمس سنين مية سنين بيمروا مثل الطير بياكلهن الزمان زمان اللي بياكل كلس الحيطان بس اللي بيبقى لوحده بيبقى شرف الوقف صرخة بوجه الظلم هدم البرجين كسر السور العسكر هاجم صوب الملاكين مثل الأطفال اللي بدهم يتخطفوا اللعبة زنوبيا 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 نحنا منبقى نحنا عشب الأرض والعاصي بتمرق فوق بتكسر الورد العالي وردي انت والعاصي جاي تاخدك انت أنا زنوبيا ملكة المملكة النبيلي لأجل الحرية بختار الموت أعطوني كاس الموت ملكة العظيمة رفضت الظلم طارت الموت طارت النسيان وطول يا بموسم الدمع بصوت الفرح بورق الرمال ملك العظيم رفضت الظلم وطارت الموت طارت النسيان تاج الحياة وعطية المحب الخجولي يا موت هديني بإيدي خدني عطرقات مفروشي بالنوم وسعيدي
ويا أهالي تنمر خمس سنين من العمر عشتوها أحرار الكون سما وهوية واللي سكن الحرية يوم نهار ما بقى تقدر روما تسلب منه الحرية كاسك يا موت أوريانوس عمناطور زنوبيا ما إلك مهرب من روما حتى بالموت أورليانوس أنا برفض روما وسيطرة روما أنت تمردتي نحن عم نتحرر وعارفي مصيرك عارفي مصيري بساحات روما مكبلي بالحديد امشي بالشوارع مغلوبي أسيرة يتفرجوا الناس عالملك الأسيرة اللي بده يصير ما عاد يهم أنا لعبت الدور والدور المهم لا تخدع الناس صارح الناس وليلن انكسرتي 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 أورليانوس الانكسار بيمضى والانتصار بيمضى وبكرة بالأيام تدمر اللي انكسرت وروما اللي انتصرت نينت هنا حجار وانت وأنا تمثلين بساحة الأثار لكن بكل زمان ومكان بدها تطلع روما تطغي وتظلم بدها تطلع تدمر ترفض الظلم بآخر الآخر بسهول الزمان تنتظر تدمر تدمر الحرية تدمر الصرخة اللي بقلب الإنسان كبلوا زنوبيا كبلوا زنوبيا خدوها على روما بدن أجسامنا يحصدها السيف الحاسد تتمكن قيامنا ينهب على الخط الراسي بزم الساعة زنوبيا أو صرخة زنوبيا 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 حتى أجسامنا يحصدها السيف الحاسد تتمكن قيامنا ينهب على الخط الراسي بزم الساعة زنوبيا أو صرخة زنوبيا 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 لوحوا بإيديكم زنوبيا قولوا للشعراء يكملوا الأشعار قولوا للثوار يضلهم ثوار المملكة تدمر انتهت من الأرض صارت بالقلوب صارت بالمدار صارت الصرخة وصارت النار أورليانوس عجل خدني على روما علية الصرخة كبرت على الموت لا عسكرك أورليانوس ولا قوة روما ولا كل روما بالدهر بتذكت هالصوت La cantante libanesa Fairuz nos interpretaba Zenobia. Y nos vamos a ir al Líbano, aquí leyendo las palabras transfiguradas por la poesía. Meira del Mar escribió en el recuerdo el 2 de noviembre del año de 1997. Se llama Retornos. En un viaje tan remoto en el tiempo que a cada hora que pasa se asemeja más a un sueño, conocí fugazmente la patria de mis padres, el Bled, como solían llamarlo ellos en sus diálogos cotidianos. Por cierto que ese vocablo,
cubría un amplio espectro de significados. Bled es la tierra distante, el suelo natal, lo que no se olvida, la esperanza, y volver a su seno tenía el cariz de una aventura con visos de milagro. Al buscar en el mapa del Asia Menor su nombre, el Líbano sorprende por lo limitado de su tamaño al comparársele con el de los países circunvecinos, y mayor será la sorpresa cuando, al conocer su historia, el estudioso descubra que en tan reducido espacio pudo concentrarse a lo largo de los siglos la riqueza espiritual e intelectual del Oriente Medio. A tal punto llegó a convertirse en la meta de todo aquel que en el mundo árabe aspirase al logro de una cultura superior y al dominio del conocimiento. Pero, dejando de lado un tema sin duda trascendente y volviendo al viaje que traje a cuento al comienzo de esta página, voy a referirme solo a algunos recuerdos del Líbano, los que me traje en la memoria de la adolescencia. ¿Un paisaje acaso? La diafanidad de la noche en el verano. El bosque de los cedros allá arriba en la altura. El oro de los trigos. Pequeñas cosas que se me dieron entonces. Quizás el son de una flauta en el atardecer. El balido de las ovejas que seguían al pastor a la montaña. Es fama que, más que en cualquier otro, en este país la generosidad parece no una inclinación al carácter, sino un mandato atávico, algo así como un rasgo esencial de la raza. Dar siempre, es allí una costumbre menos que una vocación, y compartir es el verbo que mejor se conjuga en todos los tiempos y personas. Rememoro en este instante un episodio de una sencillez elemental que podría servir de ilustración en un libro infantil. Al pasar cerca de un viñedo en plena vendimia, los dueños, vestidos a la usanza campesina, nos invitaron a recorrer las almantas flanqueadas por los liños cargados de grandes racimos y a escoger, decían, cuanto quisiéramos. Pronto, 2, 3 cestas de buen fondo rebosaron de fruto. Al disponerse los mayores a cancelar el valor de su cosecha, la pareja de labriegos explicó repetidamente que no se trataba de una venta, sino únicamente del regalo de bienvenida debido a los visitantes para celebrar su presencia. Y como si lo dicho no fuera bastante, añadieron, con ese toque de poesía que no es raro encontrar en esas regiones, que estaban seguros de que sus uvas se iban a sentir muy honradas al poder calmar la sed y el deseo de los viajeros, al poder calmar esa sed. Tal desprendimiento fue mi primer contacto con lo que después sería de diaria ocurrencia. Viene a mi mente enseguida la tarde que ahora digo. Después de un baño de mar y de regreso al pueblo donde pernoctaríamos, el automóvil se detuvo en una vuelta de la carretera que subía la pendiente para que pudiéramos contemplar el valle que habíamos dejado atrás. Comenzaba a vibrar el aire por la proximidad de la sombra y el sol se hundía enorme en las olas. Cada vez más rojo, ardía el ocaso sobre el turquí profundo del Mediterráneo. Ah, yo quiero repetir esa frase que ha dicho Meira. Comenzaba a vibrar el aire por la proximidad de la sombra y el sol se hundía enorme en las olas. Por la extensa orilla avanzaba, casi sin moverse, una fila de 6 o 7 camellos que, engarzados uno al otro, a igual distancia, recortaban en negro sus siluetas contra el incendio tenaz del cielo.
Para mis ojos niños, esa visión era simplemente la versión magnificada de la primera tarjeta postal por mí conocida como referencia del Oriente. Hubiera querido traérmela en mi equipaje para resguardarla en mi álbum de querencias. Luego la noche lentamente fue difuminando los colores, pero no antes de que ese momento se fijara por siempre en mi pasado. También allí sigue intacta la mañana aquella del olivar bajo el verde ceniciento de las copas redondas. Vagábamos sin rumbo cuando, al dejar el sembrado, nos topamos con un grupo de jóvenes mujeres que volvían del pozo, portando en la curva del hombro la frescura del cántaro lleno. Más que andar, se diría que danzaban en los brazos del viento. Danzaban en los brazos del viento. Las vi perderse en la hondonada. Años después las encontré de nuevo en las páginas del libro sagrado y supe que una de ellas, en una hora irrepetible, oyó la palabra del Señor. Más tarde, cuando ya casi dudaba de su existencia, la sentí deslizarse entre mis versos, cruzar por ellos como antes lo hicieran en un campo del Líbano, oloroso a tomillo y albahaca y hierbabuena. Así me fue marcando, con frágilecitos de emoción y de belleza, la visita que un día, en un viaje tan remoto, en el tiempo que a cada hora que pasa se asemeja más a un sueño, hiciera de la mano amorosa de mis padres a su patria bien querida. A veces, cuando el insomnio, esos hitos, esas vagas señales me dan su compañía, están conmigo mientras el alba llega a mi ventana. Asidat Lubnan, Fairuz, Líbano para siempre. Thank you.
عقر العقابين درب فيه عقبين أهلي ويغلوني ياخدوا الموت لعبتهم إذا تطلع صوب سفحي عدوانه لي صخرة
terrible belleza. Escuchemos a Meira hablar de un viaje al cruzar el Atlántico. Terrible belleza. Varias veces encontré en mis lecturas una expresión casi siempre relacionada con algún fenómeno de la naturaleza, que no me parecía suficientemente clara. La conformaban dos vocablos, adjetivo y sustantivo, entre los cuales no existía acuerdo alguno, sino más bien una oposición manifiesta. Dicha expresión era, ni más ni menos, terrible belleza. ¿Cómo?, solía preguntarme, ¿puede haber lógica en calificar de terrible el don de lo bello, el mágico encuentro de algo que a través de los ojos nos ilumina el alma y nos permite entrever la presencia divina en un instante cualquiera y en cualquier lugar de nuestra vida? Porque la belleza podía ser pura, irrepetible, luminosa, perfecta, única. Sí, eso sí, pero terrible, no. Terrible, pensaba, es definición que comporta miedo, amenaza, sobresalto. Es decir, lo contrario a la esencia de la belleza, que es gozo del espíritu, placer de los sentidos, encantamiento. Pero un día, hace de ello bastantes años, pude entender que, con frecuencia, lo aparentemente irrazonable resulta ser fiel reflejo de la verdad, una forma nueva de la evidencia. Fue el regresar de Europa a mi país por vía marítima y ocurrió en un lapso en que durante 8 días el barco navega entre 2 soledades irremediables, mar y cielo. Nada más, ni una isla, ni una línea de tierra al confín del horizonte, ni una bandada de aves que anuncien con su vuelo la vecindad de algún puerto, solo mar y cielo. Recuerdo que muy de madrugada comenzaron a oírse pasos apresurados en el corredor. Los camareros llamaban a la puerta para dar el aviso de que, por causa del mal tiempo que se había presentado de improviso, era aconsejable poner a buen recaudo los maletines y otros objetos colocados en las repisas, puesto que el balanceo de la nave iría en aumento, seguramente, y era necesario evitar accidentes. Poco después llegó la advertencia de que debíamos permanecer en el camarote, a donde se nos haría llevar un refrigerio, pues la situación no permitía el habitual servicio de comendador. A todas estas, a medida que transcurría la jornada, la furia del viento arreciaba y se tenía la sensación de que el buque tan pronto caía en un abismo como se elevaba en un suspenso de maderas crujientes y chirridos inesperados. Se nos explicó, por parte de la oficialidad, que nos había atrapado la cola de uno de esos huracanes que casi por costumbre recorren el Océano Atlántico a fines del año, como antiguamente lo hacían los piratas. Se nos invitaba a sí mismo a permanecer tranquilos, pues nuestro paquebote era muy marinero. Presumían ellos que esta aseveración contribuiría a calmar la comprensible inquietud del pasaje. Hubo un momento en que el encierro se me hizo insoportable y decidí ir a cubierta sin pensarlo más. No fue fácil la subida. En la escalerilla hube de detenerme a cada 2 o 3 escalones en espera de que el buque reasumiera su posición normal para proseguir en mi propósito. Cuando salí por fin al aire libre, se desplegó a mi vista el más deslumbrante espectáculo que mente humana pueda concebir. El cielo, de una blancura diamantina, se extendía sobre la inmensidad del mar sin límites. Las olas, de más de 20 metros de alto, sucediéndose una a otra en toda la extensión visible, lucían en lo profundo el turquí casi negro de la tinta y,
al ir elevándose, pasaban a una gama indescriptible de azules hasta tocar el verde brillante de la esmeralda y abrirse luego en crisoberilos con transparencia de cristal que estallaban por último en el penacho níveo de la espuma. El viento, entre tanto, resonaba tal una arpa gigantesca y en sus ráfagas se mecía el corazón empavorecido de presagios. Todo podría suceder en aquella circunstancia tan semejante a los preámbulos de un naufragio. No obstante, y a pesar del peligro en que me hallaba, fue entonces cuando descubrí el sentido de la expresión que me inquietara en el pasado, una terrible belleza. La tenía frente a mi asombro, belleza para ser contemplada sin palabras en el silencio que impone lo maravilloso, lo que anda tocado de milagro. Terrible asimismo porque tras ella, insidiosa, con sus alas de sombra y de llanto, puede ocultarse la muerte. Cuando, al caer la tarde, cercana ya a la noche, empezó a amainar el ciclón y a serenarse la violencia del oleaje, el transatlántico fue recuperando su andadura acostumbrada y la vida a bordo tornó a ser grata, amable, con ese algo de sorpresa y embrujo que solo se encuentra en el mar. Acodada en la baranda, me di a evocar lo vivido. Todavía sigo allí. حبيبي بكير لعندك بدير يا جبل الشيخ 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 ربك الهوى وحبيبي انا قلبي على الهوى يا جبل الشيخ ربك الهوى حبيبي انا قلبي على الهوى يا جبل العالم Ya Jabal el Sheikh nos cantaba Fairuz en este trabajo musical que se llama El Líbano por siempre. Es la música
que nos enmarca este homenaje que estamos haciendo a la poetisa Meira del Mar, leyendo algunas de sus maravillas en prosa. Este se llama La lluvia. Llueve, tenaz, fina, la lluvia que llegó con el alba, sigue cayendo sobre la ciudad en el atardecer de este octubre melancólico. Los árboles, en el temblor del agua, parecen esfumados, huidizos, cada vez más distantes, como un paisaje que se ahogara lentamente. Yo, junto a la ventana, estoy viendo llover, oyendo llover, penetrada toda del gozo claro que me ha sido siempre la presencia de la lluvia. Porque esto de amarla me viene de muy lejos, y ya se sabe la hondura de los amores que trabaja el tiempo. Aprendí a quererla en un balcón de casa antigua donde colgaba diciembre golondrinas y luceros. Como era mi ciudadela, en aquel balcón se refugiaron mis primeras dulzuras y mis primeras lágrimas. Y en él, inmóvil, me recuerdo ahora con la frente niña pegada a los barrotes del barandal y los brazos tendidos a la frescura de las gotas cristaladas. Así empezó el feliz conocimiento. Poco después la encontré en mi primer libro de lectura, muy celebrada y enaltecida por los beneficios que de ella recibían campos y cementeras. Ilustraba la página de un dibujo delicioso e ingenuo. Al fondo de un trigal, y qué altas eran las espigas, una casita de tejado oscuro resaltaba contra la línea ondulante de un bosque, espeso como aquel que eternamente cruza Caperucita Cándida. El cuadro aparecía todo cubierto de rayas oblicuas que debían ser las gotas cortadas por un zigzag blanco que debía ser un rayo impresionante. Desde entonces no puedo ver un cielo de agua sin que a mi mente acudan, con el grabado que digo, las palabras iniciales del relato. La otra tarde, después de un día muy caluroso, estalló una tempestad. Y crece en mí, inundándome, una ancha marea de ternura. Mi adolescencia camina bajo un palio de acacias, rojas de flor y húmedas de lluvia. ¡Ah! La selvática alegría de vagar sin rumbo por entre los árboles, al viento y al agua los cabellos, desnudos los pies y libres como pájaros, pensamiento y alma. A veces éramos seis las amigas constantes, alguna regresaba llena de flores. Yo también a veces volvía con el asombro de un verso bajo la frente nueva. Después fue el hallazgo de la lluvia en los días nostálgicos, en las memorias lejanas, en los vitrales de la poesía. Frágil, trémula, sigue siendo en ellos la doncella transparente que llegó cantando a la comarca de mi niñez. Su voz de vidrio es la misma que desveló la noche hablándome de caminos y países ocultos tras el biombo fugaz del horizonte. La veo pasar ahora, en un ir y venir de música que se lleva, sin sentirlo, el cuerpo leve de los sueños en el atardecer de este octubre melancólico. Y le tiendo los brazos, como ya lo hiciera en otra época, desde un balcón de casa antigua que permanece fijo en mí con su corona intermitente de golondrinas y luceros. Meira del Mar, 19 de octubre del año de 1997. Homenaje a su memoria. A Meira del Mar, Olga Isabel Chams El Hash. Para ella, en el cielo, canta Fairuz, Líbano por siempre. Y este primer poema para finalizar el primero de los programas en homenaje a su memoria, a la celebración de su vida, se llama Preludio. Ha cesado la lluvia, se va perdiendo ahora con sus pasos mojados
por el abra del monte y recobra el silencio sus dominios. De pronto reaparece el son del agua. Una gota resbala, cae de las antiguas tejas y rememora un tiempo de clepsidra. El eco cristalino va invadiendo la estancia y halla al fin duplicada su insistencia en el frágil espejo de la música. Por eso Fairuz nos canta Huatani. شجر وحجار احنا فيه